Bueno, le puse 2 tornillos al motor. Guarda, no lo revoleen cuando lo saquen, porque fíjense que tiene como 4 cablecitos. Si no, tienen que desarmar toda esta parte de abajo y sacar los cablecitos. Una vez que lo tienen, abren esta parte de acá y pasen algo para ver si... No sé cómo voy a hacer para hacer sin trípode todo esto, pero bueno, básicamente lo que hago es le paso este fierrito que viene con la Creality para ver qué pasó y qué va a pasar el filamento. Ahora voy a terminar de ponerlo y ponerle la tapita esta de plástico que tiene con esos 3 tornillitos.